Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG merilis perakiraan yang meliputi peringatan dini potensi cuaca ekstrim di 26 wilayah pada Sabtu 29 Januari 2022. Berdasarkan pemantauan radar cuaca, BMKG meramalkan 23 wilayah akan diguyur hujan lebat disertai angin kencang dan petir. Kemudian 3 wilayah lainnya diprediksi akan diguyur hujan yang dapat disertai angin kencang dan petir. Warga yang berada di wilayah yang berpotensi terjadi cuaca ekstrim di 26 provinsi diimbau untuk meningkatkan kewaspadaan guna mencegah hal-hal yang tidak diinginkan. Dikutip dari laman web.meteo.bmkg.go.id, potensi cuaca ekstrim di sejumlah wilayah Indonesia esok hari dipicu munculnya bibit siklon tropis 91W di Laut Cina Selatan. Bibit siklon tropis ini membentuk daerah pertemuan atau perlambatan kecepatan angin atau konvergensi yang memanjang dari Laut Cina Selatan barat Filipina hingga timur Vietnam. Potensi sistem 91W untuk tumbuh menjadi siklon tropis dalam 24 jam ke depan berada dalam kategori rendah. Daerah konvergensi juga terpantau memanjang dari perairan selatan Jawa Barat hingga selatan Madura, dari Kalimantan Barat hingga pesisir timur Kalimantan Utara, lalu dari Selat Makassar bagian selatan hingga Laut Flores bagian selatan, di Laut Maluku dan dari Laut Halmahera bagian timur hingga Laut Seram. Kondisi tersebut mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sekitar wilayah bibit siklon tropis dan di sepanjang daerah konvergensi tersebut. Berikut daftar wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang.